Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Apa bacaannya? Kemudian hendaklah. Kemudian hendaklah engkau turun untuk sujud. Hah? Iya, nah. Baca ke atas kada apa jua sedikit. Kemudian hendaklah engkau turun untuk sujud sambil mengucap Allahu Akbar tanpa mengangkat kedua tangan. Dan pertama kali letakkan dahulu lututmu, setelah itu baru letakkan kedua tanganmu dan diiringi dengan dahimu, padahal dahi itu terbuka. Dan letakkan hidungmu bersama dengan dahimu. Nah, ini tuh. Jadi sujud itu badahulu lintuhut. Hanyar tangan, hanyar dahi, baimbai lawan hidung. Jangan dahi bedahulu. Sujud dahi bedahulu. Bincul. Amun badahulu tangan pang, ada riwayatnya nitu. Rasulullah pernah sujud badahulu tangan. Jadi badahulu tangan turun, hanyar lintuhut. Nah, digabung oleh para ulama, waktu Nabi artinya sehat, itu sidin lintuhut bedahulu. Waktu sidin kurang sehat, lintuhut sakit atau apa, kurang sehat, itu tangan bedahulu. Boleh haja kita-kita nang tuha-tuha atau bepenyakit, kadang-kadang kan lintuhut sakit. Nah, apalagi nang rematik. Nang rematik, ya kalo. Jadi bedahulu lintuhut, tahantam lantai masjid, apalagi nang kada besajadah, uma sakitnya lintuhut. Nah, jadi ada riwayat Nabi tu bedahulu tangan, hanyar lintuhut. Ada riwayat di dalam kitab Sunan Abi Daud tu, jangan salah riwayat tu ada tuh. Jadi bedahulu tangan. Cuma nang artinya nang terbaik sudah, sebagaimana nas imam kita Syafi'i, bahwa kalau dalam kondisi wajar, kada garing, kada apa-apa, lintuhut didahuluakan ketika sujud nitu. Hanyar tangan, hanyar dahi. Jadi dahi itu terbuka lah, terbuka. Jangan kupiah nang kaya ini. Nah, itu alah nitu. Sembahyang. Dasar ada urang sujud, dasar ada urang sujud di kupiah sini, kada sah nitu. Apalagi nang bebulang nang ganal kaya pilim Wali Songo nitu, bulangnya sing ganalan. Sujud di bulang nitu. Kada boleh. Nah, jahitan. Apa? Yang kada boleh. Jadi harus dibuka lah, harus dibuka. Jadi harus dahi ini harus kana lantai karena termasuk nang anggota sujud nitu. Dahi nih. Amun surban, amun surban pang. Jadi amun surban berait di awak pas waktu sujud taurak. Nah, nitu bila surban itu ikut bagarak dengan gerakan kita, maka sujud kita kada sah. Sama binian ai mukana-mukana tu nah. Bamukana, libar mukananya. Jadi waktu sujud pas takana lengan, kana tangan mukana nitu. Kana tangan mukana, sujud di lengan mukana itu kada sah sujudnya. Karena bagarak ketika inya bagarak. Mukana tu bagarak ketika inya bagarak. Itu. Amun artinya surbannya panjang pang, surban panjang 10 mitir misalnya. Ujung surbannya nitu diandaknya di lantainya 10 mitir pasti tapair tuh. Sujud inya di surbannya nitu, surbannya hujungnya di awaknya, nang hujung sabutingnya nang 10 mitir kalo diandaknya di lantai. Lalu sujud inya di atas surbannya nang itu. Nah, bila surban nang dipakainya nitu nang panjang nitu, nah, itu kada bergerak dengan geraknya dia ketika sembahyang nitu, maka hukumnya sah. Hukumnya sah. Jadi surban panjangnya 10 meter, walaupun dipakainya, jadi hujung nang 10 meter diandaknya di lantai, sujud inya di atas surbannya nitu, apabila inya bergerak berdiam, ruku, itidal, sujud inya, berdiri inya, kada tegarak-garak nang di hujung nitu karena panjangnya 10 meter, sah sembahyangnya, sah sujudnya nitu. Dan letakkan hidungmu bersama dengan dahimu, dan renggangkan kedua sikumu daripada lambungmu, dan renggangkan pula perutmu daripada kedua pahamu. Jadi sujud yang itu harus renggang antara kedua siku daripada lambung dan renggang perut daripada paha. Nitu, itu lalakian nitu, lalakian. Dan perempuan tidak berbuat demikian. Ia hendaklah merapatkan sebagian anggota kepada sebagian yang lain. Nah, kalau binian barapat tu pang, perut ka paha, lengan ka lambung. Nah, itu tu bebinian. Gitu. Amun lalakian baurak. Parut haja jangan tersentuh, jangan paha. Dan letakkan kedua tanganmu di atas lantai berbetulan dengan kedua bahumu, dan jangan engkau hamparkan kedua hastamu di atas lantai seperti perbuatan anjing. Jadi sujud tu jangan kaya ini. Nah, jangan kaya ini. Jangan tu kaya anjing ngarannya bila sujud kaya ini. Ini nah bahampar nah. Kaya anjing kalo, kaya anjing. Bahampar kaya itu. Jangan nang kaya itu. Dan jangan engkau hamparkan kedua hastamu di atas lantai seperti perbuatan anjing. Dan baca olehmu ketika sujud itu akan tasbih ini, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Artinya, Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi. Engkau baca tasbih ini tiga kali apabila engkau sembahyang berjamaah, dan 7 atau 10 kali apabila engkau sembahyang sendirian. Nah, jadi ujar Nabi, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid." Paling dekat seorang hamba lawan Tuhan adalah ketika hamba itu sujud. Jadi waktu sujud nitu parak banar si hamba lawan Allah. Parak banar si hamba dengan Allah. Nah, itu adalah keadaan secara zahir, keadaan secara zahir dekatnya hamba kepada Allah, yaitu ketika si hamba nitu sujud. Karena anggota nang paling dijaganya, anggota nang paling dimuliaakannya, diandaknya ke bawah sama sekali. Muha, muha nih paling disayang kalo, paling ditinggiakan kalo, muha nih. Nang di-make up-i muha, nang digincui bibir di muha andaknya, nang ditulis kaningi di muha jua andaknya, ya kalo. Jadi muha nih sudah paling dijaga ulih manusia-manusia ini nih. Sakalinya waktu sembahyang, muha nang paling dijaga, kapala nang paling dijaga, itu sakalinya diandak ka pambawahan, bahkan lebih rendah daripada burit manusia. Ya kalo, tinggi burit kah, tinggi muha kah waktu sujud? Tinggi napa? Tinggi burit. Nah, jadi kalau amun tinggi muha kada sah, mun dalam keadaan wajar, dalam keadaan normal. Nah, jadi karena itulah secara zahir paling dekat hamba lawan Allah adalah ketika si hamba itu sujud. Secara batin, keadaan nang paling dekat hamba dengan Allah adalah ketika si hamba marasaakan kahinaan dirinya, mayakini hinanya diri. Itu keadaan si hamba nitu sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marasa hina diri, marasa diri niti kada punya apa-apa, itu paling dekat nitu lawan Allah di saat nang itu. Dalam kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali disebutkan bahwa ada seseorang ahli ibadah 70 tahun di sebuah pulau. Jadi pulau ini di tangah-tangah laut, si ahli ibadah ni 70 tahun beibadahnya di tangah pulau tu inya. Makan napa nang ada di pulau nitu inya, kada mikirakan dunia, kada mikirakan nang lain-lain. Tahu ibadah haja inya. Makan inya napa nang Allah siapkan di pulau itu daripada tumbuh-tumbuhan, kalau handak iwak benyalam dapat. Artinya inya memang hidup di pulau nang itu untuk ibadah. Lalu 70 tahun beibadat si urang ini nih, dia minta kepada Allah sesuatu. Dia minta kepada Allah sesuatu, ternyata Allah kada mengabulakan. Ternyata Allah kada mengabulkan. Nah, lalu begitu menyadari bahwa doanya kada kabul, lalu ujarnya, "Wahai diriku, seandainya ikam nih punya makam, punya kedudukan nang mulia di sisi Allah sebagaimana ikam sangka selama ini, sebagaimana ikam menyangka selama nang ini, karena ikam beibadat 70 tahun di pulau ini, bajauh daripada manusia, bajauh daripada keramaian, bajauh daripada dunia, ibadah aja siang malam. Nah, seandainya ikam nih nafsuku ai punya kedudukan nang tinggi, punya kedudukan nang mulia di sisi Allah, maka niscaya permintaan ikam ni kabul. Permintaan ikam ni dikabulakan Allah. Permintaan ikam nang ini nih diperkenankan Allah." Nah, jadi ujar si abid ni mamadahi dirinya, ujar si ahli ibadah ni mamadahi dirinya nih. Lalu inya menyadari di situ bahwa dirinya hina, dirinya kada punya apa-apa. Saat itulah datang malaikat. Datang malaikat, lalu ujar malaikat, "Wahai fulan, aku adalah utusan Tuhan. Aku handak menyampaikan kepada engkau bahwa perasaan engkau hina, perasaan engkau kadada punya apa-apa, itu lebih besar pahalanya di sisi Allah daripada ibadah ikam nang 70 tahun ibadah badaniyah nitu. Ibadah nang ikam 70 tahun toh, itu ternyata besar pahala marasa diri saurang hina nini nah. Marasa diri saurang hina, ganal banar pahalanya nitu. Ganal banar ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena itu bagus doa dibaca waktu sujud, dan ini diajarkan Nabi kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi secara zahir kita ini, secara zahir kita nang ini sudah dalam keadaan menghinakan diri kita, merendahkan diri kita dengan meletakkan dahi nang paling kita jaga, nang paling kita rawat, muha ni kan, lalu kita andak ke lantai. Jadi secara zahir kita ni sudah dalam posisi nang paling disukai oleh Allah. Nah, tambah tinggal kita haja lagi, artinya ini sakira hati ini bujur-bujur marasaan kahinaan diri. Nah, salah satu caranya apa? Kita membaca dalam sujud itu doa nang diajarkan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Karena dalam riwayat ada mengatakan, "Ahabbul ibad ilallah man qala fi sujudih," paling dicinta hamba kepada Allah orang nang mengata dalam sujudnya, "Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira, faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Hafal lagi kalo? "Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira." Wahai Tuhan, sesungguhnya ulun menzalim diri ulun dengan zalim nang banyak. Nah, di situ kita menyadari hinanya diri kita. Diri kita saurang kita zalimi. Dengan apa kita menzalimi diri? Dengan berbuat dosa, dengan berbuat maksiat. Kita tuh menzalimi diri kita sorang. Kita menyakiti diri kita sorang. Hinanya kita nih. Kan setiap kali kita maksiat, kita nih ngarannya menjerumuskan diri ke neraka. Setiap kali kita berbuat dosa, kita ini ngarannya menggugurkan diri ke dalam neraka. Zalim kada? Kita melukai diri kita aja. Zalim kalo? Zalim ke diri. Melukai, menyayat saurang ke tangan. Mencucul lawan mancisan tangan. Zalim kita lawan diri. Itu hanyar nang benda duniawi. Nah, kalau kita maksiat, berarti kita ini menjerumuskan diri kita ke neraka. Berarti kita zalim dengan diri. Nah, kita akui ini tuh. Kita akui bahwa kita ini selama ini banyak maksiat, banyak dosa, banyak menzalim terhadap diri. Kita akui ini tuh. Paling tidak baca ini di sujud terakhir. Sesudah ihdinas siratal mustaqim. Atau sujud-sujud nang lain sakali haja kah? Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira. Ya Allah, ulun menzalim diri ulun akan zalim yang banyak. Faghfirli, maka ampuni ulihmu wahai Allah. Ampuni ulun wahai Allah. Fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta, maka bahwasanya kadada nang bisa maampuni dosa kecuali Engkau wahai Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mengaku zalim itu Allah katuju. Kita mengaku diri kita banyak dosa, mengaku diri kita ini banyak maksiat, mengaku diri kita ini banyak salah, tapi mangakunya Allah Ta'ala, mangakunya lawan Allah. Allah katuju lawan hamba nang mangakui banyak dosa nitu. Allah senang lawan hamba nang mangakui banyak maksiat, tapi mangakuinya lawan Allah dan lalu tobat di situ, minta ampun lawan Allah, magin senang Allah. Jar Allah Ta'ala, tahu banar hambaku nih bahwa aku nih maha pengampun, tahu banar hambaku nih bahwa aku maha pemaaf. Sudah diri ini maakui banyak dosa, hanyar faghfirli, ampuni bagiku ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, maka bahwasanya kadada nang bisa maampuni dosa kecuali pian haja. Magin senang Allah Ta'ala dipuji nang kaya itu. An, kadada Tuhan ai nang bisa maampuni dosa kecuali pian haja. Pian tu pang. Nah, itu dalam sujud dibaca nitu bahasa anu tu bararayuan, bamasraan lawan Tuhan. Senang Tuhan lawan hamba-hamba nang mangata itu dalam sujudnya. Nah, Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ada jua riwayat zulman kabira. Ada jua Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kabira. Ya Allah, ulun menzalimi diri ulun dengan zalim yang ganal. Zalim yang ganal, ampuni Tuhan ai. Ai, kada apa-apa kita seganal-ganalnya zalim nang ganal, Pak, dosa nang ganal-ganal. Magin ganal maksiat kita, dosa kita, magin ganal kita menzalimi diri kita. Kada apa-apa lawan Allah Ta'ala tu. Lawan Allah Ta'ala itu kaya apa haja ganalnya dosa, kaya apa haja ganalnya maksiat, kada apa-apa dibanding kasih sayang sidin, dibanding rahmat sidin. Kaya apa haja dosa hamba, kada apa-apanya, lenyap sirna. Karena dosa hamba baharu, maksiat hamba baharu. Sementara rahmat Allah, kasih sayang Allah, ampunan Allah itu qadim. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Tiap-tiap sesuatu selain Allah, selain sifat-sifat Allah, halik, sirna. Illa wajhah, kecuali zat Allah, sifat Allah, af'al Allah. Maksiat sifat hamba. Sementara rahmat, kasih sayang sifat Tuhan. Karena Tuhan bersifat rahmat, kasih sayang, lalu ngaran sidin ada Rahman Rahim. Rahman Rahim, Rahman Maha Pengasih, Rahim Maha Penyayang. Itu ambil daripada rahmat. Kudrat sifat Tuhan, lalu ada ngaran Tuhan Qadirun. Iradat sifat Tuhan, lalu ada ngaran Tuhan sifat napa? Muridun. Ilmu sifat Tuhan, lalu ada ngaran Tuhan Alimun. Sama sifat Tuhan, lalu ada ngaran Tuhan Sami'un. Basar sifat Tuhan, lalu ada ngaran sidin Basirun. Nah, rahmat sifat Tuhan, lalu ngaran sidin ada Rahman, Rahim, dua lagi. Ayo. Maksiat kita pang, kita haja baharu, apalagi perbuatan kita. Nang taatnya kah, nang maksiatnya kah, baharu. Sirna kalau disandarkan ke Tuhan. Nah, karena itu gawian-gawian kita ni kembaliakan ke Tuhan, Cuma cara mengembaliakannya kaya apa? Cara mengembaliakannya, bila taat, ingat, ini anugerah Tuhan. Ini anugerah Tuhan. Nah, kembali ke Tuhan ngarannya. Tarima sidin tuh. Bila maksiat, pandang ini takdir Tuhan, kahandak Tuhan, tapi memandang ke diri kita meminta ampun lawan Tuhan. Caranya mengembaliakan tuh. Caranya mengembaliakan kaya itu. Memandang ini kahandak Tuhan, maksiat nang ini kita ridha. Ridha. Tapi memandang ini dinisbahkan ke diri kita, aku berzina, aku berdusta. Nah, memandang ke diri, ada usaha diri dalam maksiat itu. Nah, lalu kita istighfar, minta ampun. Dan Allah Maha Pengampun. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penerima Taubat. At-taib minadz-dzambi kaman la dzambalah. Urang nang tobat dari dosa seperti urang nang kadada dosa. Nah, napa lagi? Nah, jadi itu tuh. Nah, jadi ujar ulama, ujar guru kita, secara zahir, secara zahir keadaan nang paling dekat hamba dengan Allah adalah ketika dia sujud. Nah, secara batin keadaan hamba nang paling dekat dengan Allah ketika dia menyadari kehinaan dirinya. Dan itu kawa kita gabung, yaitu salah satu caranya dengan kita membaca waktu sujud sambil diresapi maknanya, sambil dipahami maknanya, doa nang diajarkan Nabi, "Rabbi inni zalamtu nafsi zulman katsira, faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunub illa anta." Nah, ini tuh. Kemudian engkau bangkit dari sujudmu. Para jemaah sekalian, hari ini adalah Jumat terakhir di bulan Rajab. Dan ijazah-ijazah dari guru kita, termasuk ijazah Abah Guru Sekumpul. Beliau mendapat ijazah daripada Tuan Guru Husin Qadri, dan ini termuat dalam kitab Senjata Mukmin, bahwa barang siapa membaca, baik bini-bini laki-laki, membaca Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah ketika imam duduk antara dua sujud. Ketika imam duduk antara dua sujud. Imam nang saat nang khatib nih. Ketika khatib disebut imam karena bahari itu siapa jadi imam, nitu nang mahutbah. Siapa mahutbah, nitu nang jadi imam. Nah, jadi ketika khatib duduk antara dua sujud, duduk antara dua sujud, duduk antara dua khutbah lah. Ketika khatib duduk antara dua khutbah, membaca kita berataan. Nang binian nang di rumah baca jua ketika khatib duduk antara dua khutbah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sebanyak 35 kali, yalah. 35, jangan labih, jangan kurang. Bila labih kena kabanyakan uyah, masin banar kena. Bila kurang, hambar pulang. Nah, jadi jangan kurang. Bila sudah ditetapakan angkanya, jangan labih, jangan kurang. 35 kali. Nah, itu baca. Dan itu waktunya antara duduk tuh aja, antara duduk si khatib, duduknya khatib antara dua khutbah. Antara dua khutbah tuh nah, antara dua khutbah. Napa fadilatnya membaca nitu? Duit kada bapagatan. Ini bujur nih. Kada nang mahalabiu kada. Duit besambung tarus datang. Nyaman duit, rasaakan ja. Punya kita gin bingung, datang di mana duit ini nih. Nah, modelnya tuh. Ahmadur itu setahunan, dan setahunan sampai kena ka Rajab akan datang. Setahunan. Alhamdulillah, kita tahun tadi maamalakan di sini, di sini diarahakan lagi. Jadi siapa nang jadi bilal hari ini, nang jadi bilal hari ini baca nitu. Jadi ketika khatib duduk antar dua khutbah, nang imbah membaca salawat nitu baca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Baca belaju, jangan Ahmadur Rasulullah, jangan. Jadi baca belaju, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah. Jadi tahun tadi di sini dipimpin oleh Bilal. Tahun tadi, tahun ini ya pulang. Nah, alhamdulillah, pesantren kita dapat rezeki berlimpah. Akhirnya apa tuh? 11 bulan aja kita membangun asrama tingkat tiga tuh, nang samiliar lebih tuh asrama putri ini tuh. Nah, insya Allah diniatakan tahun ini mudahan kita kawa membangun di muka nang ini nah bangunan pulang, insya Allah mudah-mudahan. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Siapa amalakan itu, itu ya itu mujarab, kada nang amalan nang kaleng-kaleng, kada amalan nang kada tabukti, kada itu tabukti, itu tabukti, mujarab, tabukti. Bukan nang artinya nang kisahnya kada, nang ini kada, bujuran itu. Ini ijazah Guru Sekumpul. Guru Sekumpul dapat ijazah daripada Guru Husin Kadri. Guru Husin Kadri. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Apalagi kalau jangan terbalik, Ahmadur Rasulullah, jangan terbalik. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Kenapa? Karena Nabi itu sebelum bangaran Muhammad sidin Ahmad dahulu. Sebelum bangaran Muhammad sidin Ahmad. Nah, sebelum sidin lahir, nabi-nabi terdahulu menghabarkan akan datang seorang nabi yang namanya Ahmad. Jadi Ahmad dulu, Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. 35 kali. Jadi bila handak kada ngalih, sembahyang di sini aja Jumat. Heeh. Sawat to. Amun nang di kampung bisa nang, apalagi Bilal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bangkit ai lagi pulang si khatib. Kada sawat apa-apa nitu, paling 10 kali membaca. Nah. Tapi amun nang tapanjang salawatnya bisa ai sampat. Amun di sini beduhara, kita beduhara membaca, ngatakan siapa hari ini Bilal. Imbah membaca salawat, waktu khatib duduk nitu baca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali. Tapi lajui, jangan lambat tadi. Jangan balagu-lagu. Kaya urang nang maayat ha lagi. Nah, jangan. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.